dans la trouée de falaises d'albâtre blanc, blotties contre la mer aux vagues agitées, elles toutes de haut, impensables cités, se dressent et animent ces cloches avec élan. Sur les longues jetées qu'elles montrent à l'océan, quelques restaurants à l'enseigne délitée invitent les pâles mouettes assis alités, et les stands fermés exhibent leurs portes sciants. Les bâtiments ont tous cette couleur argent, peut-être pour refléter l'éclat des rochers, qui montrent au reflux leurs têtes amochées, mais lui persévère fier et intransigeant. La marée monte vite, et le port se remplit, de l'eau des écluses qui roule avec tonnerre, par les canaux creusés qui sûrement traînèrent le loess et les gravats dont la plage est emplie. La ville-port, les marins vénéraient Marie, qui aurait gardé les matelots des éclairs, mais la chaleur païenne de l'astre solaire, à la fois des côtiers, tel un ruisseau tari. Lui préférant les hauteurs que le jour reluit, et qu'il gravisse tant pèlerin de la mer, pour depuis le sommet sentir le vent amer, et chercher les vestiges d'un château détruit. De sombres goélands nourrissent leurs petits, dans des niches de pierre creusées par l'effort, des vents et des vagues pour arracher les forts, que les envahisseurs dans la hâte ont bâtis. Pourquoi ces oiseaux de la mer ont-ils acquis cette propension à hurler à la mort? Toutes les mouettes, depuis la côte d'Armor à ici, à s'adresser à quelqu'un, à qui? Peut-être à la mer, fâchée, semant des débris, dans son sillage avec envie, léchant le port, et le grand phare blanc qui protège Tréport. Par peur, il cherche sur les parois un abri. Dans la brume irréelle enrobant le rivage, la marée basse se dévoile entre les rafiots, échoué par l'orage, un grand champ de joyaux, que l'eau qui ruisselle vers l'océan sauvage a découvert. Là de paisibles coquillages sont pris dans des rochers, des mares au repos. Les algues dans le courant ondulent le drapeau, en lambeaux et sur le sol forment un maillage, qui nappe les rochers d'un duveteux herbage. Ces marais salins sont condamnés au tombeau, tous bientôt gobés, du bigorneau au turbo, quand l'Ebe annoncera leur prochain ébarbage. Mais cet océan, s'il aspire, avale, abîme, arrache et brèche des sèches brises et lime, je ne peux que compatir à son sort infâme, lui que les lames entaillent comme des couteaux, lui de qui les larmes sillonnent les coteaux, et dont la plainte gonflante imprègne mon âme.